Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bienvenue à bord pour savoir et assister le premier pas à faire lors d'un dysfonctionnement de votre lave-linge. Premier pas à faire, ouvrir la trappe derrière la machine. Mettre la machine sous tension pour s'assurer de rotation moteur. Voilà, le moteur il tourne, mais le pulsateur de machine à laver non plus. Débranchez le cordon électrique, enlevez le cache de l'axe de pulsateur, et dévissez l'axe reliant le pulsateur au réducteur de machine à laver. Enlevez le pulsateur. Enlevez le filtre pour le nettoyer. Inverser la machine et ouvrir les axes ou les vis de fixation. Soulevez l'arrière-machine doucement et ouvrir les 4 vis de fixation du réducteur machine à laver. Retirez le réducteur. Ouvrir vis de fixation réducteur. Pour savoir l'état de ces engrenages. Ouvrir-le. Et voilà, les engrenages du réducteur sont abîmés.
engrenages sont défectueux, ce qui nécessite changement complet.